бұрын бәрі тек қана жақсылық бола береді деп ойлайтын. Күтпеген қиындық. Врачтар көбі қашатын, ем жоқ бізде зерттелмеген ауру деп. Сол 2014-тен бер осы коляскадем. Адам сенгісіз нәтиже. Денесін ұстамай келген бала бір айдан асқан кезде тек қана денесін ұстап қоймай, ол өші қолын көтеріп отыр. Осы аптада жан жылуы.